Пии аймаандағы устар хакас тілі ӱгретчілерінің республика синіндегі маринда хаҷан даа чиңістіг алай сыйыхтығ орыннарға читчелер. Че оларға олаңай ла талаан тартпинча. Мында методика паза палаларға пілістер пирері саринаң кӧп тоғынарға килісче. Іди Киндірліг пилтірі аалдағы школаның ӱгретчізі Валентина Чепсаракова пӱӱл хакас тілі ӱгретчілерінің аймах синіндегі марин утып алған. Тоң хакас тіп чоохтап полбассым. Палалар, хайди тирге, сидік, сидік чоохтасчалар. Позым даа сидік чоохтапчам. Ну, пасха школалар хыринда піди кӧрзе, пістің олғаннар, піди, полысчалар, чоохтанарға кӱстенчелер. Мында кӧбізі, ну, піди чоохтаза, кӧбізі хакас тілінең чоохтасчалар. Аны тутхалар ӱчӱн Киндірліг пилтірі аалдағы школаның устағ-пастаа паза ӱгретчілер уроктардаң пасха школада хакас тілінең не чоохтазарға чаратханнар. Мындағ оңдайда палалар тілге табырах кӧнікчелер. Мин піліп алғам, мында пар Австралия, Азия, Южная Америка. Киндірліг пилтірі аалдағы школада амды уғаа чахсы чозах салыл парған. Мындағы чайаачы ӧмеде муниципальный синдегі чиңісчілердең пасха хазна марығларының лауреаттары даа пар. Хакас тілінің паза хакас литературазының иң артых ӱгретчізі марығда араласхам. Ол ирткен Карачаево-Черкесск республиказында, Черкесск городта. Анда мин лауреат пол парғам, 72 араласчы полған прай Россияның тиксі. И оларның аразында 15 ӱгретчілернің санына кір парғам, иң артых пос тілінің ӱгретчілернің аразына. Мындағ матлама читіглер парда ізенерге чарир, пу школадағы ӱгретчілер пӱӱл дее республика марығларында чиңісчілер санында пол парарына. Альберт Колумаев, Сергей Казьмин, хабарларға.